Khajak jorani bisingo jagathai yakarwi riyani bagwi kwrak salo Ambassa SDM ni saktharmung bai swbaijakkha Ambassa hatini haphangni jagathaio nok tangwi tongnairokni nokhuk. A salo JCB twlangwi Chondon Das ni tongthai nok swbaikha Ambassa bwkhasteni SDM Kritika Saha. Ambassa hatini salka phaising tangjaknai city center, aboni bagwi haphangni jagathaio phalnok tei nokhuk tangwi tongnairokno jagathai yakarwi kwlangnani bagwi rwjakmani notice. Phiyaba waisa, wainwi, waitham notice rwmani yakulobo yakarwi thangliya Ambassa hati ganani haphangni jagathaio nokhuk tangwi tongnai kisaswk lukurok. Aboni bagwi kwrak salo khajak jorani bisingo jagathai yakarwi riyani bagwi Ambassa SDM ni saktharmung bai swbaijakkha Ambassa hatini haphangni jagathaio nok tangwi tongnairokni nokhuk. A salo JCB twlangwi Chondon Das ni tongthai nok swbaikha Ambassa bwkhasteni SDM Kritika Saha. Abo hai kheno notice manjak kubun nukhungni borokrokbo dakti dakti haphangni jagathai yakarwi rinani bagwi koimung narwkkha Ambassa bwkhasteni SDM Kritika Saha. এক মাস টাইমও দেওয়া হয়েছিল আপনাদের। ম্যাডাম, অসুস্থ। আপনার ছেলেও আছে, ওরাও তো এসে বলতে পারে। ফুড গোডাউন, এটা একটা ইলিগাল স্ট্রাকচার, যেটা গভর্নমেন্ট খাস ল্যান্ডে ওরা ইরেক্ট করেছিল। সেইটার জন্য আমরা ওদেরকে অলরেডি এক মাস আগেই নোটিশ দিয়েছিলাম under section 15 of TLRLR Act, যেটা ইলিগাল স্ট্রাকচার। তো আপনাদেরকে এটা নিজেরা ডেমোলিশ করুন, otherwise as per provisions of that আমরাই ডেমোলিশ করব। তারপরে এখন আমাদের ফাইনালি আমাদের এসডিএম অর্ডার দিয়েছে, এটা এক মাস টাইমও দেওয়া হয়েছিল ওদের, এখন ফাইনালি এটা ডেমোলিশ করা হচ্ছে। এখানে কি করা হবে ভবিষ্যতে? ভবিষ্যতে এখানে অনেক developmental activities, project planned আছে, যেমন সিটি সেন্টারের একটা প্ল্যান আছে পাইপলাইনে, যেটা এখনও কিছু ফাইনালাইজ হয়নি, বাট এটারই এখন অবধি এটাই ভাবা হচ্ছে। তো এখানে ফিউচারে আমবাসার ডেভেলপমেন্টের জন্যই এই কাজটা করা হচ্ছে। যাদের এখানে লস হয়েছে, তাদেরকেও হয়তো ফিউচারে আমরা এখানে জায়গা দিতে পারি। এখনও আমরা শিওর না, but this might happen. Bureau Report, Chini Khorang.